Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman. Imaynalla kashankichis, llaqtamasis? Walejchu manachu? No, walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis. Noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay grupo Llaqtaymanta, imarayku huk suscriptor mañamun kay takiy runasta. Suscriptor pata karisan Ritmos Bolivianos, chayraykus qhawarisun kay takiyta. Chantapis mask'arini biografianta, tarini kay raphilas.fm chaypi, chanta ñawiripusaykichis. Kunan parlarisaj castilla qallupi runamasinchis. Hola, gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Llaqtaymanta a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Ritmos Bolivianos. Es muy importante que desde que yo me he suscrito en su canal para adelante hemos ido viendo los vídeos que ha ido subiendo. Pero si como suscriptor él también tiene, y como todos, pueden pedir las canciones que les gusten. Por ejemplo, él ha pedido una canción de su canal, muy bien, yo lo comparto. Y así sucesivamente, ustedes, si tienen en sus canales canciones de artistas o que quieran que lo comparta, me pueden pedir, con mucho gusto lo vamos a traer. Ahora voy a leerles un poquito de su biografía. Hola, gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Llaqtaymanta a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Ritmos Bolivianos. Ustedes se preguntarán: "Pero si ayer hemos estado viendo del canal de Ritmos Bolivianos". Sí, evidentemente, desde que yo me he suscrito en su canal hemos ido viendo todos los vídeos nuevos que ha ido él subiendo. Pero también es importante, él es también suscriptor de este canal, tiene opción a pedir las canciones que él quiera y, como a todos se les ha dado una fecha, le he dado una fecha. Es así como se trabaja. Entonces, ustedes, si quieren pedir también canciones, si hay canciones en sus canales de otros artistas, con mucho gusto pueden pedir y yo lo voy a compartir. Es una forma de apoyarnos también. Ahora voy a leerles un poquito de su biografía de Llaqtaymanta. Dice, biografía: la agrupación Llaqtaymanta nace el 7 de abril de 1986 en la ciudad de Oruro, Bolivia, con cinco jóvenes: Orlando Andia Ríos, Benjamín Carballo Contreras, Ramiro Flores Carreón, Álvaro Álvarez Silvera y Henry Álvarez Silvera. Con su propio y alentoso estilo musical tienen hasta la fecha 14 materiales discográficos con canciones propias y algunas recopilaciones. Canciones como Fabiola, Chiru Chiru, La Brujita y entre otras. Llaqtaymanta se consolida como un digno representante de Bolivia ante el mundo y hoy en día es una de las mejores agrupaciones folclóricas de Bolivia. Evidentemente, porque tienen mucha trayectoria y se les, ¿cómo les puedes? Y está entre los artistas similares que aquí está Chile Hatun, Calamarca, Tupa y entre otros muchos grandes grupos de Bolivia. También, ¿qué puedo decir? Hemos ido estado escuchando también de Llaqtaymanta, sus canciones están aquí en el canal, ustedes pueden buscarlo. También pueden sugerir si a ustedes les gusta Llaqtaymanta, no me hago problema, ustedes saben muy bien que aquí estamos para compartir y apoyar a los artistas. Ahora vamos a ir al vídeo. Llaqtaymanta nos va a cantar Puro Sentimiento. Llaqtaymanta quiere decir desde mi pueblo. Puro Sentimiento sería sientes chua, porque puro es chua, claro, eso es clarísimo, o sea, es como decir cristalino, ¿no? Eso es lo que quiere decir. Ahora, también hay diferentes formas de decir, lo que pasa es que no me acuerdo. Si alguien se acuerda otros términos de cómo decir sentimiento, me gustaría que comenten en la caja de comentarios para yo también recordarme y ya en el futuro, pues, tenerlo en la cabeza, ¿no? También quiero, antes de olvidarme, quiero mandar saludos a los nuevos suscriptores y a aquellas personas que me han escrito. Entre ellos están La Belle Nickerson y John Chris PC, PC. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en el canal. También pueden ver los vídeos que tenemos en el canal y así como también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Es evidente que ya saben que yo lo que voy a sentir y ver en el video les voy a transmitir. Ustedes también pueden hacer lo mismo. Qankunapis llaqtamasi imatachus qhawarikuspa uyarikuspa chay tukuy ima qhelqarimuychis kay caja comentario chayman hina noqa ñawiriytawan qhelqamuñasqaykichistaq kunan qhawarina kay takiy. Tinkus. Ritmos Bolivianos, ese es el canal. Qochi lloqalla, qochi imilla, ¿no? Cuando dice las mamalas se refiere a las chicas que están bailando, que se puede decir las mamacitas, pero en término grandes mamalas, mamazotas, ¿no? Así, más o menos. Tú me dejaste, no te importó causarme este dolor. Dice autor Benjamín Carballo Contreras y Fraternidad Tinkus Puros. Ahora sí. Tanto te amaba mi corazón, te daba puro amor. Tú me dejaste, no te importó causarme este dolor. Tanto te amaba mi corazón, te daba puro amor. No pretendas volver como la última vez. Tú ya no juegas con mi querer, ya no soy el de ayer. Mejor decir adiós, tu tiempo terminó. Desde que tú te fuiste, mi amor. ¿Qué puedo decir yo de Llaqtaymanta? Llaqtaymanta, como ustedes han visto en su biografía del año 86, más o menos ha iniciado junto con Kalamarka, se puede decir, esa misma trayectoria tienen, ¿no? de música folclórica. Evidentemente que cada uno tiene su sello particular a la hora de transmitir y cantar sus propias músicas, pero sigue siendo folclore. En este caso, Llaqtaymanta tiene trayectorias, también tiene reconocimientos de parte de autoridades y de otras entidades en Bolivia. ¿Por qué? Porque ellos han empezado a crear canciones que en los carnavales siempre están sonando, como el Chiru Chiru. El Chiru Chiru es una canción de ritmo diablada que por muchos años que pase lo vuelves a escuchar y lo vas a cantar. Eso es muy importante. También decir que este grupo es nacional e internacional. Están llevando las canciones a distintos países donde gustan de la música folclórica. Y es evidente, y yo agradezco a todas las personas que fuera de Bolivia que apoyan a nuestros grupos folclóricos, es porque realmente también sienten lo que cantan. Eso es muy importante. Y yo agradezco a Llaqtaymanta, como ustedes ven ahí están en la fotografía ya bastante ellos mayores, por llevar nuestra cultura en sus músicas. Y también ahora mismo no les vemos tocar, pero yo no voy a calificar. Nunca me ha gustado calificar ni poner 10, ni 20, ni 30 puntos. Simplemente yo califico con lo que siento y simplemente les digo gracias por seguir llevando la música folclórica de Bolivia. Ahora, con respecto a la canción, es evidente que es una canción de desamor. Tanto hombres y mujeres sufrimos de lo mismo. Y yo creo que ya con tantos videos, yo no puedo seguir repitiendo lo mismo, ¿no? De cómo pienso del amor, porque el amor son cosas que tenemos que cambiar quizás para mejorar, porque en algo nos estamos equivocando, algo seguimos repitiendo, repitiendo para que haya tanto sufrimiento en el amor. Analicemos un poquito y analicen ustedes también y según a eso comenten. Ustedes ya saben que para mí en el amor tiene que haber respeto, igualdad, comunicación, después, ¿qué más? Valores, que es lo más importante, y educación. Educación sexual también puede decir. Esas cosas lo que falta en una pareja, aparte de muchas cosas más, no simplemente eso, pero eso es lo que puedo decir Con respecto a esta canción. Noqa nini llajtamas kay uyarishawankichis imaynatachus parlarimuni kay llajtaymanta nisqa imarayku. Paykuna qallarqanku imaynatachus kay takiy runas Calamarca chay chay hina qallarimunku chay watasman paykunapis qallarirqanku. Imarayku chay chhika watastaña takirinku, chay chhika watasña apanku kay suyu Boliviaman sutinta ñawpaqman niyman. Imarayku paykuna takinku suyun kay suyu Bolivia chanta Bolivian hawaman lluqsinku wakin suyusman nisunman. Imarayku chay suyuspi gustanku kay takiymanta nisunman, kay munakunku kay takiyta, chayraykus paykuna rinku waj suyusman takiririq runaman, chayman hina kutimunku paykunapis kusisqas, chay chayraykus paykuna chantapis kay suyunchis kay suyu Boliviapi kay hilatas chaykunas qonku uj reconocimiento nisunman, imaynatachus paykuna takinku sumajta, chayman hina qonku certificados nisunman, imaynatachus paykuna kay chhika unaytaña takinku kay takiy chiru chiru nisqa chaypi chay chhika chay chhika premios paykuna jap'irinku nisunman. Chayraykus noqa kusikuni imaynatachus paykuna ñawpaqman apanku kay folclorenchista. Chayman hinapis noqa niyman paykuna imaynatachus takinku tocanku mana rikukunchu kuntitan kay videopi, imarayku astawan ñawpaqman ichapis qhawasun, imarayku paykuna sumaqtaña llank'anku, yachankuña imatachus ruwayta, chayraykus kay chhika watas takirisanku. Chayman hina noqa niyman imaynatachus paykuna takinku morenadas, tinkus, diabladas, tukuy tukuy kay laya takiykunas aparimunku, chayraykus kunankama kawsanku kay takiywan niyman. Chayraykus noqa niyman kay canalninmanta saqesaq link qankuna qhawarimunaykichispaq, ima takiytachus gustunkichis chayman mañamunaykichispaq. Chay hinallatataq niyman kay tinkus, ch'uwa tinkus nisunman, kay imaynatachus p'achillikunku qankuna yachankichisña, imaynatachus paykuna sapa fraternidad wajina p'achikunku, wajina llimp'ikunas, wajina tusuykunas, tukuy ima, chayman hina paykunapis ñawpaqman ririnku. Hinallatataq niyman kay suyu Boliviapi yachankichis chay chhika grupos folclóricos tiyan, noqa kusisqa kani chaymanta, imaraykuchus ma wañunqachu folclorenchis, chayraykus kusisqa kani. Kunan qhawarina takiyta. Qonqasani, maniykichis kay takiy noqa yachankichis mana munakuymantachu, imarayku imaynatachus llakikun uj warmi uj qhari munakuywan chayta takimunku, qankuna yachankichisña imatachus t'ukuni munakuymanta. Chaymantapis nini qankuna t'ukunaykichis tiyan imapichus pantasanchis kay chhika unay kay munakuywan llakillapi ñak'arinchis, wasinchispi, wawasninchis, tukuy kay munakuywan llakipi tiyakunku, imaraykuchus imatachus ruwasanchis mas sumajta chayta qhawarinanchis tiyan, chayman hina ruwananchis tiyan sumajta, chantapis qan noqa yachankichis noqapajqa kanan tiyan respeto, valores, igualdad warmi qhari, chanta educación nisunman, chanta parlarikuna, chaykunaswan astawan ñawpaqman risunman, ichapis kanman astawan ruwaykunas kay munakuypaq ruwananchispaq, qankuna nimunkichisman chayta qhawarinanchis hina, imarayku ma qhawasunchu chayri kay imaynatachus niyman ma runa qhawaq hina ñawpaqman risun, mana qhipallaman risun. Entonces chayta qhawarinanchis tiyan, uyarinanchis tiyan, kunan uyarina. No te quiero, tengo tu amor que me da su aliento. Los puros no me doy, puro sentimiento. Ya no te quiero, tengo tu amor que me da su aliento. Los puros no me doy, puro sentimiento. Eso, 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 y niñas, vamos. Escuchan los coros, la voz, como la mezcla de idiomas, como se puede decir, el quechua y el español, no es castellano lo que nosotros hablamos, español aquí en España. Es la mezcla, toda esa mezcla, pues nos, uf, a mí al menos me hace vivir. Si estuviera aquí, mira, si no fuese por esto me estaría bailando de pie. Lo que pasa que mi micrófono es un poco corto y los audífonos que están conectados en el mismo. Entonces, yo lo vivo, no sé si ustedes sienten lo mismo, pero a mí me transporta pues directo a mi llajta todas estas canciones, eso es muy importante. Qankunapis llajtamasis uyarinkichis imaynatachus tukuy uj simillapi hina takirimunku, chantapis imaynatachus kay takiy runa simimanta rimarimun takiyta chayqa cosa pacha, No, imaynatachus takirimunku qhichwapi, castellanupi, castillapi, nisuman castilla qallupi, chaqrurinku kay takiyta cosa pacha, noqaman sonqoy kusichiwan, kay ukhuytapis kuyurichiwan, saltari, phinkiriymanpis niyman, Phinkiriymanpis ma atinichu imarayku kay huch'uyari, chayraykus ma hatarikunichu, kay sillallapi hina sikiykuyuni, kay laduman, kay laduman. Sumaqta kusikuni, kunan qhawarinillapuni. Tanto te amaba mi corazón, te daba puro amor. Tú me dejaste, no te importó causarme este dolor. Tanto te amaba mi corazón, te daba puro amor. No pretendas volver como la última vez. Tú ya no juegas con mi querer, ya no soy el de ayer. Mejor decir adiós, tu tiempo terminó. Desde que tú te fuiste, mi amor, me va mucho mejor. Ya no te quiero, tengo otro amor que me da su aliento. Los puros lo mejor, puro sentimiento. Ya no te quiero, tengo otro amor que me da su aliento. Los puros lo mejor, puro sentimiento. Dice, cortesía del audio Gabriel Iza. Qué lindos llocallas hoy, diría yo también, pero lamentablemente solamente a las imillas han felicitado. Ay, cuando dicen qué lindas imillas hoy es como decir qué hermosas son las chicas, ¿no? Las señoritas. Y yo he dicho qué lindos llocallas son, qué lindos son los muchachos. Eso es lo que quería decir. Bueno, como siempre yo voy a dejar el link del canal de Ritmos Bolivianos, también voy a dejar el canal de Llajtaymanta para que ustedes visiten ambos canales y con el tiempo vayan trayendo pues algunas canciones que a ustedes les gustaría escuchar. Es evidente que les voy a pedir pues que se suscriban, que den like, que comenten, que compartan, así ya, compartir, ¿no?, el vídeo con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a estos grupos artísticos, folclóricos y en todos los ritmos que se pueda escuchar en el folclore. Y también estamos escuchando en diversidad de géneros musicales, rap, reggae, hip hop, todas esas cosas también, urbano, música, electro, todo ya, rock, ya de todo estamos escuchando en este canal, eso es muy importante. También decirles que ya en Facebook, para aquellas personas que están más en Facebook, está ya el canal de Magui Sin Fronteras para que ustedes visiten también. Y también en TikTok está Magui Sin Fronteras. En TikTok estoy subiendo los cortos, no sé si los vídeos cortos que están viendo aquí en el canal son los vídeos de los cantantes y los cantantes que me han enviado sus mensajes, la forma de agradecer, todo eso está en la parte final. Me gustaría que lo vean para apoyar también, para que la canción Se vaya escuchando y la gente también cuando hagan sus publicaciones pongan sus canciones. Es para eso. Y en TikTok es justamente los cortos que estoy subiendo. No estoy subiendo video reacciones porque si yo subo video reacción no va a entrar toda la video reacción porque mis reacciones son casi de 20 minutos y tal, pues no tiene sentido mucho subirlos, pero en algún momento intentaré algo de subir, pero así es que les invito que sigan también en Facebook y en Instagram. En Instagram está con Maggie Acevedo, mi nombre no lo he cambiado porque por lo menos ahí se queda con eso, pero en TikTok y en Facebook estamos como Maggie Sin Fronteras. Noqa nini llaqta masis kay link saqerisaj kay ritmos bolivianos qhawarimunaykichispaq, chantapis kikillantataq saqesaj kay grupo llaqtayman linknin qhawarimunaykichispaq qankuna kan chay canalesta, chayman hina qankuna suscribikuychis, dar like, qhelqariychis, chaskita hina apachichis, tukuy redes sociales niykichisman kay karuwaqyunaykichisman, chayman hina yanapasun. Chantapis nimunaykichis kay Facebookpi kanña Maggie Sin Fronteras pichus qhawanku astawan Facebook chaykunapaq qhawanankupaq. Y chayman hinapis kay TikTokpi kallantaq, Instagrampi kallantaq. TikTokpi karisanchis Maggie Sin Fronteras chay sutiwan. Instagrampi Maggie.acevedo chaywan karisan. Imarayku chay unayña chayraykus mana waj sutiy cambiay munanichu Instagram niyta. Chantapis niykichisman imaynatachus kay canalpi wicharichimun huch'uy videosta 30 segundos, a ver, nisunman 30 ch'ininis nisunman sina ari. Chay qhawarinaykichis tiyan hasta tukukunankama video, imarayku chay ultimopiqa karisan imaynatachus agradecikamun artista, imatachus qhelqaymun chay ima karisan qankuna yachanaykichispaq, chayta qhawankichisman chayman hina yanapasun qankunapis imatachus kay fotosniykichis publicankichis chaymanqa chay takiy churankichisman waj takiytapis, pero chayman hina yanapasun. Chantapis kay TikTokpi kikillantaq karisan, Chayta niykichisman kunan kay kamalla kachun llaqta masis waj video kama.